κυρίες και κύριοι, Βαγγέλης Παύλοβη και η Games εδώ και σήμερα είμαστε εδώ για να γυρίσουμε λίγο στα παλιά, το 2004 που βγήκε το Grand Theft Auto San Andreas, το οποίο Grand Theft Auto San Andreas το παίζουμε σήμερα. Λοιπόν, είχα φτιάξει άλλο ένα βίντεο, το οποίο ήταν Mission 1,2 Grand Theft Auto San Andreas. Όμως δεν είχα μικρόφωνο και δεν μπορούσα να μιλήσω, άρα έκανα το πρώτο μου βίντεο και δεν μιλούσα καθόλου. Ωραία. Λοιπόν, άμα έχετε δει το βίντεο λοιπόν. Hello. Hey, thought I explained some Συγγνώμη γι' αυτό. Sweet. Αλλά Hey, what's up? άμα Since you've been έχετε... away, shit has changed around here. Grove Street families ain't big no more. Seville Boulevard families and Temple Drive families are beefing and split with the Grove. Now we so busy, Setchup and Ballers and Vargos have taken over. So watch your stuff out there. Yeah, I hear you. Thanks for the heads up. Don't mention it. Λοιπόν, άμα το έχετε δει λοιπόν το βίντεο. You got heart, huh? Λάδω ρε, είσαι μπροστά εμένα ρε. Ρε, έλα πίσω ρε. Πάρτα, έτσι, κάτω. Hey, I appreciate the Λοιπόν, opportunity. άμα θυμάστε, άμα έχετε δει το βίντεο. Hey, bitch. I know you ain't got no dick, but maybe you got heart, homie. Cool, what's up? Let's roll. Όχι. Hey, Α, είναι έτοιμος. excuse you, Κάτσε, είναι έτοιμος. Γεια σου πω εγώ. Α, ωραία, είναι έτοιμος. Ναι. Λοιπόν, You give a fuck about έτσι yourself, λοιπόν homie? παίρνεις Grove τέτοιους. Να δες λοιπόν. Δείτε βασικά. What you dudes waiting for? Ορίστε πέσε. Λοιπόν, άμα είχατε δει το προηγούμενο βίντεο, θα έχω link κάτω στο description. Άμα το έχετε δει. Βάζω cheat, το οποίο θα είναι από κάτω δύο cheats. Αυτό που είχα βάλει την προηγούμενη φορά που είναι για λεφτά, για full health και για armor. Από κάτω λοιπόν στο description, και θα το βάλω και εδώ στο βίντεο, Hey, dog, what's είναι, up? θα κάνω ένα άλλο τέτοιο. Ένα άλλο λοιπόν. Place, baby. Ένα άλλο cheat! Έτσι. Έλα εδώ ρε. Λοιπόν, θα βάλω ένα άλλο cheat. Δεν ξέρω αν με φωνάζουν, είναι δυνατά τα headphones. Ναι, θα βάλω κι άλλο cheat, το οποίο είναι για full όπλα. Δηλαδή βαράς και δεν καταγγείλεις σφαίρες με τίποτα. Ιδιαίτερα το παιχνίδι έχει πολύ περιπλοκή άμα το παίξετε. Έχει πάρα πολύ περιπλοκή. Πάρα πολύ περιπλοκή. Είναι και δύσκολο και τέτοια φάση. Λοιπόν, πάτησαμε τον άνθρωπο ρε. Give me that money. Give me that money. Trying to check. Έτσι είμαστε CJ. Oh nice. Λοιπόν, ελάτε εδώ ρε. Μείνετε πά έξω λίγο. Make yourself comfortable, man. Λοιπόν, εδώ είναι το τουατζίδικο. Choose a cartoon. Ναι, δηλαδή καθίστε τουάζ. Όπως βλέπετε στο γύρω πίσω από το CJ. Κάνεις τατουάζ. Τα οποία λοιπόν τα τατουάζ θα διαλέγεις από εδώ που λέει tattoo. You got gangster skin now. Thank you. Thank you. Okay, dude, you're wearing it. Λοιπόν, Dude, this looks fresh, man. το παιχνίδι λοιπόν όπως είπα έχει πάρα πολύ Okay, you're marked for life. Μπερδέψα τη γλώσσα μου, μπερδέψα λίγο. Περιπλοκή, έχει πολύ περιπλοκή. Η οποία περιπλοκή λοιπόν
Είναι πάρα πολύ ωραία. Man, this looks cool. Left chest. This will be sore for Βάλουμε a while. guns. Keep this clean for a few days, okay? Όσο πάει λοιπόν το παιχνίδι, όσο λέω, ας πούμε, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Πάει δηλαδή με πάρα πολύ μεγάλη δυσκολία. Now you're gangster for life, man. Πάει λοιπόν με πιο μεγάλη δυσκολία. You're wearing a Εγώ όμως θέλω να ψάξω ένα... Πώς το λένε? Ένα barber. Το οποίο barber έχει... Πώς το λένε? Εμείς... Δεν ξέρω αν λέγεται και έτσι. Μοϊκάνα. Το... Πώς το λένε το μαλλί, μοϊκάνα. Να το πω. Δεν ξέρω αν το λέτε αλλιώς. Chief executive plus exquisitive mandatory capital statements. Μ' αρέσει με το πάσο τους αυτή, έτσι. Αν μ' αρέσει πια τίποτα. Την πάτησες. Α, ναι. Λοιπόν, τώρα... Α, να το. Εντάξει. I need your wheels. You know, there's only one thing that could take out Forthright MC. It's headband music. In the 80s when I was abducted, they made me listen to Love Fist 24 hours a day. While I make tough stuff up, I'm cool, keep cold, ripping them seeds. I'm hype. When your skills on the mic were more important than the size of your gadget. Playback FM. CJ, Who's let's on the roll, line? man. Ωραία λοιπόν, όπως βλέπετε καθόμαστε και σκοτώνουμε κόσμο. You out of bounds, homie. Pass the J, homie. Well, actually, it's CSR. I love that New Jack Swing, boy. The damn whole coast is going soft. No wonder the place is in such a state. You need some knowledge and slap upside your head. Look, man, how y'all gonna get a freak to knock the boots with me listening to 2 λεπτά, γιατί δεν ξέρω που some το damn public enemy? εντάξει το. Man, please. How am I gonna get my swerve on singing? If my girl's Όπα! all wild up, Ρε! she ain't interested in my zipper, dude. I need some of them slow jams, you know what I'm saying? Get the girlie all hot, Μ' αρέσει η πυροβολή κιόλας για να τη σκοτώσει. Wow. something real proper like. You know what I'm saying, homeboy? Now you're the one who needs some knowledge. Women are... Σήμερα, όπως ξαναείπα, ταξιδεύουμε λίγο στα παλιά. Στα παλιά, δηλαδή η εποχή που ήταν το 2004, που ήταν ο CJ, που ήταν τα GTAs, ας πούμε. Watch out, fool. Come on, fat boy. Fat boy, look at. Look who's Παίζουν here, και μπάσκετ. running man. What, you think you back on the set? I told you that, bro. Your word Come don't on, mean bro. shit around What's up, bro? Come on, man. Give me a break. We gotta go hit up the hood. You okay, CJ, bro? Let them know you back on the Come set. on, CJ, Johnson bro. Brothers is rolling the gear. Come on, bro. Take this paint and go hit shit Θα up. κάνουμε Start with our own graffiti, wow. Oh, we spread out, take the whole hood back. You already Let's fix spreading the out, fat basket. man. Let's play. Let's play. Let's see what you got, pork chop. Hey, wait up. Nah, Μ' αρέσει κιόλας, ας πούμε, από πίσω μου που ήταν... Oh, ease up, little man. Come on. It's been difficult. You want to drive? Yeah, for sure. Θες να οδηγήσεις? Ναι, φυσικά να οδηγήσω. Θέλω να οδηγήσω. Με πάρα πολύ χαρά θέλω να οδηγήσω. Ωραία, μπήκε κι άλλος μέσα. Αυτό είναι ωραίο τραγουδάκι. Ναι, τώρα θα δείξει, ας πούμε, που κάνει ο άλλος graffiti. Να τον τοίχο. Ναι, δείχνει που ο άλλος κάνει graffiti. Έλα εδώ, μήπως μας επιτέθει κανείς. Hey, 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 come on, man. I thought we was playing. Περίμενε. Λοιπόν, το βλέπετε αυτό, αυτό είναι graffiti.
Έλα ρε. Ρε. Ωραία. Πού είναι το έχει? What the... Really? Πλάκα κάνει τώρα έτσι. Έλα μωρέ εδώ. Ρε come on. Μπράβο. Μπράβο εδώ πίσω πάμε. Έλα. Έλα. Ωραία φίλε. Πάλι πάει και πολεμάς. Come on, man, keep up. Ωραία. Go to the sweet car. Μπορώ να το προφέρω σωστά. Δείτε τώρα τι κάνει το γκράφιτι στους ανθρώπους. Θα βρωμώ έτσι. This is all you giving me? Mission complete. CJ is all the graffiti. Λαμπέεις μέσα. Come on, let's pull in the ballers territory. Going day and night. It's San Andreas' fault. It ain't my fault. Α, ναι, λοιπόν. Λοιπόν, τώρα θα πάμε σε κατοικία μπάλας. Η οποία λοιπόν κατοικία μπάλας. Oh yeah! Λοιπόν, η κατοικία λοιπόν μπάλας. Baby. Λοιπόν, αυτή είναι η μπάλας. Η κατοικία λοιπόν μπάλας είναι εδώ. You hit this up here, and I'll go up and do another hood. Λοιπόν, Okay, CJ, we're going to do this thing? κατοικία μπάλας λοιπόν. Είναι κάπου εδώ. Η οποία λοιπόν κατοικία... Man, get them, man. Όχι. Όχι. Λοιπόν, θα βάλω τώρα, ακριβώς τώρα θα βάλω ένα cheat. Το οποίο λέγεται Aezakmi. Θα το γράψω κιόλας και στο editing. Και θα είναι και κάτω στο description. Θα βάλω 2 cheats αυτή τη στιγμή. Ήβαλα το ένα, το οποίο είναι για full όπλα, όπως είπα. Πάρτε. Είδατε, δεν καταλήθηκε καθόλου το... Όχι. Όχι, δεν έπιασε. Α, ωραία, έπιασε. Λοιπόν, τώρα, ό,τι και να μας κάνουνε, δεν πρόκειται να είμαστε ας πούμε ένοχοι. Και το ένα και το άλλο. Όχι. Σε μένα το λες αυτό ρε, Σπάρτα. Έτσι, headshot. Αφού έβαλα λοιπόν το cheat. Λοιπόν, άμα έχετε το cheat ήδη και το βγάλετε το cheat. Άμα λοιπόν έχετε το cheat όπως είπα και βγάλετε το cheat. Okay, bitch. Άμα δηλαδή βάλετε 2 φορές το cheat την ώρα που το έχετε, σημαίνει ότι τέτοιο θα επενεργοποιηθεί το cheat. Smash, fool, let's go. Βλέπετε τους μπάλες. Αυτή εδώ λοιπόν είναι κατοικία μπάλας. Τους οποίους θα τους σκοτώσουμε αυτή τη στιγμή. Πάρτα. Και επίσης πάρτα ρε. Μπάλες. Ωραία. Τώρα θα κάνουμε γκράφιτι άνετα. Κανονικά με τα cheats στο παιχνίδι μπορείς να τα... Έλα! Get in the car, you bitch. Get in the car, you bitches. Σώφα τους. Έτσι. Oh shit. Όχι. Θα πάμε να ζουν οι μπάλας. Όχι! Don't. Έλα, κάμε jump. Ρε! Να ρωτιέμαι μήπως μπορείς να κάνει jump αυτός. Climb on the wall. Όχι. Hey, what you waiting around for? Come on, man, keep up. I kill these balls. Oh, you want this to get So nasty? fast. Another day to a dear. Έλα. Hey, dude, keep Ωραία, up. λοιπόν, τώρα θα κάνουμε... Α, εντάξει. Πάω και εγώ λέω. Θα κάνουμε πίδο, όπως λένε, να πηδήξουμε. Κάνουμε αυτό.
Movie. Τι έτη. Α, σκότωσα τσιμπάλας και... Ρε σήμασε, έλα πάει. Σήμασε. Get us back to the hood, CJ. Get back in the hood, CJ. Δηλαδή να επιστρέψουμε εδώ, στο σπίτι. CJ, I'm gonna give you a leg. Θυμάμαι ότι μπορείς να το σπάσεις αυτό με κάποιον. Είχε... παλιά... Ναι, ή εδώ ήταν... Α, ναι! Ναι, αυτό ήταν στο τέλος του game. Επειδή εγώ το έχω τερματίσει στο παιχνίδι. Γι' αυτό λέω έχει πολύ περιπλοκή. Το έχω τερματίσει το παιχνίδι, γι' αυτό λέω ναι, ότι μπορεί να σπάσει. Δεν μπορεί να σπάσει τώρα, μπορεί να σπάσει μόνο στο τέλος του game. Παρκάρισμα. Like riding bike, ain't it, boy? Yeah, it all comes back. How you doing on the Fetty? I'm kind of short, you know. Crash took all my paper, man. Left me with nothing but small change. Here, get yourself a beer or something. I'll catch up with you. Συν $200, oh yeah, man! I smoke cause it gives me knowledge. Μ' άρεσε αν ποδήλατο έχω μόνο. Groveman! Hey, this ain't nothing personal. Έλα πάει λίγο. Get your hands Oh, out my no. pocket. Στην... scared. Όπα! Στην κεφαλή του. Έτσι. Λοιπόν. Τώρα θα κάνουμε save το παιχνίδι. Το οποίο νομίζω μετά από το mission αυτό που θα περάσουμε αυτή τη στιγμή τώρα. Πάντα το λέω αυτό. Έτσι. Το ίδιο. Τέτοιο. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή τώρα που θα περάσουμε το mission. Το mission λοιπόν του Sweet. Carl, it's Officer Hernandez. Who? Officer Hernandez. I work with Tenpenny and Pulaski. Oh, Oh, the the bitch. What the hell you want? Hey, show me some respect, boy. Go fuck yourself. You just a bitch. Watch your tone, boy. Now listen, I've got a message from Officer Tenpenny. Don't try and leave town. That would be a big mistake. You hear me? We're watching you. Whatever you say, Μ' άρεσε bitch. που βρίζει το αστυνομικό, ας πούμε. Μπάτσο. Cleaning the hood. Hey, you gotta keep it real, man. Man, nobody give a shit about the hood. I do. All they do is sell yay and ruin the place. No crack ever made a gang type. I don't know, man. What's up, y'all? What's up, CJ? What's crack? Man, all they care about is smoking and money. You can't knock a homie's hustle, sweet. Them marks ain't soldiers. They idiots trying to be businessmen. Yeah, but they down with us, man. All they down with is money. CJ, go down there and show these fools you mean business. These chumps from the ballers are sweating the homies. Go put pressure on them. Let's do it. We've been putting time in the hood, but we gotta get the homies back together. Like the old days. Yeah, you right. So you and Ryder go handle your business. Man, they're slang to Έτσι their όπως own φαίνεται mouth. αυτό They το don't care τατουάζ about φαίνεται nothing. σαν You're naive, my τέτοιο. friend. We gotta keep our focus. We need some Μια backup. βίδα. You seen Beat Up? But him and the homeboy Bear, they good to have on our side. Oh, Big Bear? Yeah, them bass slangers gonna be sorry now. Hey, Beat Up is only a couple Ναι, of blocks λοιπόν. away. The hood's all messed up, huh? Yeah, you try to get any of these crackheads to help you out. No wonder the families ain't up on it. Apart from Ryder. Smoke, Sweet, and you know yours truly. Grove Λοιπόν, Street αυτή don't το bang no βάλω more. Yeah, Τώρα just τους get βαρώ blown. όλους. For sure. Fool. Mission deal. I kill the Ryder. Ryder is dead. Ryder is dead. He's dead. Ryder is dead. Να πάω με το πιστόλι. Λοιπόν, είδαμε το βίντεο. Άρα θα το Hey, Beat απορρίψω. Up is only a couple of blocks away. The hood's all messed up, huh? Yeah, you try to get any of Ναι, these μπορώ να crackheads to στέλνω. help you out. No wonder the families ain't up on it. Apart from Smoke, Sweet, and you know yours truly. Μ' αρέσει μια ώρα πάει για να μπει με στα μάξι. Έλεος. Μ' αρέσει τόση ώρα για να πάει να μπει με στα μάξι. Grove Street don't bang no more. Ξεφτύλα. Yeah, just get blown. For sure. Sure.
Used to be my ace, now I wanna slap the taste out your mouth. Make it bow down to the road. Fucking me now. Μιλάμε κάτι τραγούδια που υπάρχουν όμως. Don't think I forgot. Let you slide. Hey, slow down, fool. You don't even know which store it is. Whatever, man. This it? Yeah, this it right here. Τα βίντεο αφήνω να τα Sure you still live here? Fool, I told δούμε you this it. Open και να up! μην Who the fuck το is it? απορρίψω. CJ, what the fuck you want? Get the fuck out of here. Wait, hold up, man. What happened to for life, nigga? The only thing that matters is the hood, homie. But you'll never understand what getting this money is like. You know what, man? Get the fuck out of here before you be laying on your back. Big Bear, come check this fool. Hey, Bear? Big Bear, that's you? Hey, you still from the hood, homie, or Nah, what? the only thing Μ' Bear αρέσει ρε give a φίλε fuck που about αυτός is από smoking πίσω and από keeping αυτό my μας house δουλειά clean. κάνε Ain't that right, Big Bear? σαν τον πίθηκο. Hell yeah, what? Hell yeah, sir. Now go make that motherfucking toilet spark. No, man. Man. Bear, come on. Everyone likes to party sometimes, CJ. I'll see you around. Σαν τον πίθηκο μοιάζει Stay the αυτός ο fuck Bear, from around here, λέει. punk. Hey, nigga, fuck you. It's just fucked up. I see what you mean now, man. If Crack can do that to Big Bear, turn him into a base slave, the average motherfucker ain't got a chance. Damn dope fiends and drug addicts everywhere in this city. Piss me off. Look like it's up to us then. Let's just cruise through the hood and find us somebody selling. Swinging them things, I'm hollering 187 with my dick in Βαρύνουμε your τα πόδια. mouth. Yeah. Yeah, nigga. Count your Long Beach together on this motherfucker. So you wanna pop that shit, get your motherfucking cranium crack, nigga. Step on up. Now, we ain't no mother... Τώρα θα δείτε πώς του κάνω cracker εγώ. 2 λεπτά πάρω το πυροβόλο μου. Πέμπω δεν το έχω. Δεν θυμάμαι να είχα πάρει πυροβόλο. Και τέλος πάντων, δεν πειράζει. What was you saying? Hey, check it out. Somebody's selling to one of the homies. Nigga. Με τη μία, την πρώτη. Man, I know this cat. He a punk used to run with a front yard baller OG from Idlewood. I know his place. It's just across the tracks there. Let's check it out. Hey, ain't that front yard turf? Man, are you a buster? Nah, I'm down, homie. Ωραία. Man, we on a serious mission now. I kill all bitches. Έλα και στη φιέ. Μπες μέσα. Μπράβο, Elijah. Man, don't sweat it, homie. Everybody in the hood know ballers and pussies. Wait. Καλό Man, αυτό. you can smell a crack den a mile away. Yeah, let's shoot through and Σε μ' introduce αρέσει ourselves. την κεφαλή έτσι. Poppin' that. Λοιπόν, θα μπω μέσα Think you με touching, το shotgun homeboy? εγώ. Για να τις φάω κατευθείαν. Cracked in. Good afternoon, baller dope pushers. Grove Street OGs come to do damage. Fuck them Grove Street fools. Grove Street going down. You want this to Ninja get these motherfuckers. Έτσι. Αυτό είναι. Υπάρχει κανείς άλλος ΠΑΕ? Εσύ δεν θα υπάρχεις πια στην κοινωνία. Ψόφα. Αυτός εδώ έχει πεθάνει από τσιπίτσες, από τα τέτοια του McDonald's, από κάτι ποτά του McDonald's και θα πεθάνει και από μένα. Μ' αρέσει. Κι άλλος. Που πίνει πουρο. Oh, look, a gat. Πνίζει, πίνει το ίδιο. Από ό,τι ξέρω εδώ υπάρχει άλλη μία. Νάτι. Έχει πέσει κάτω, Oh shit, I got a gat. Don't Να block me, πεθάνεις. homie. Σε βαρώ και σένα, Ράιντερ.
Αλλά εσύ είσαι φίλος μου, άρα... Now ballers know Grove Street families on their way back up. For sure, homie. And what's more, you ain't even run out on me. Κοιτάω λοιπόν και το Ryder, γιατί μερικές φορές ο Ryder δεν μπορεί καν να έρθει. Oh man, they gonna be mad at us. Man, I'll warn the gang later. For now, let's just bask in the silence of victory, motherfucker. Γιατί είμαι Assassin's Creed. Hey, Buster, wait up! To fight the Ryder, λέει. Ωραία. Ρε Ryder, τόσο όρκος είσαι δηλαδή. Ryder. Ryder. Now you better shut up. Go to the That's speed. going in my retirement book. Αυτό θέλω να κάνω. Κοίτα εδώ ρε φίλε που πάει. Που μπαίνει μέσα. Ας ακόμη το πιστολάκι. Να τώρα είναι πυροβόλο. Give me them chips. Σκάζω τις ρόδες. Sweet, μην κολλήσεις. Α, όχι, δεν είναι sweet. Ryder, μην κολλήσεις πάλι πουθενά. Αλλιώς, άμα κολλήσεις, θα σου ρίξω έτσι. Όπως βλέπετε λοιπόν, όπως το προηγούμενο mission, αυτό εδώ ήταν έτοιμο νομίζω. Όχι αυτό. Εμείς θα το φτιάξουμε. 7 of 100 tags. Nice. Hey, over here, come on, keep μια up. σιδερογροθιά, η οποία αυτή εδώ δεν είναι η γροθιά μας. Αυτή εδώ είναι η γροθιά μας, αυτή εδώ είναι σίδερογροθιά, η οποία δεν γίνεται να φύγει, μόνο άμα πας στο νοσοκομείο και χάσεις όλα στα όπλα. Αυτή είναι η σιδερογροθιά, η οποία σου κάνει περισσότερο damage, μπορείς να πεις. Hey, let me get a swallow of that. Head up, you and me. Come on. You bumped into me, homie? Where you from? Όπως βλέπετε πάει Oh, you πάρα think I'm πολύ a πιο bitch, καλά. huh? In jail, we pumped iron and watched waves. Get out my face! Επιτέλους ήρθε. Now that the bass ain't getting pushed up in their faces, maybe these fools should be up for some real banging. Yeah, Grove gonna get back on his feet now, for sure though. Later, homie. Later, homie. Άμα θέλετε, μπορείτε να μου γράψετε στα comments να το συνεχίσω το Grand Theft Auto San Andreas, γιατί έχω κάνει μόνο 2 βίντεο, ας πούμε. What's going on here? Αυτό είναι βασικά το δεύτερο. Κλέβω τα μάξι. Δεν τα χρειάζονται τα λεφτά σου. Θα βρω νικά σου τα λεφτά. Για κάποιο λόγο δεν βρίσκω πάλι τους barbers. Και δεν ξέρω για ποιο λόγο. Fast food πάδικο. Λοιπόν, όπα. Εγώ λοιπόν τώρα θα περάσω άλλο ένα mission. Να το drive through. What's happening with you, Rob? Άρα θα πάει Respect has to be 3-4-5. earned, sweet, just like money. So what you saying? You don't respect me? What I'm saying is, Speak up, nigga.
I'm hungry. Oh, man. Hey, Man what's going cannot on? live on bread alone. I know. I tried that shit. Carl, you look a little thin, man. You gotta be hungry, man. Yeah, Man, I what could you eat. fools trying to eat? That's What about wrong. some tacos? Tacos again? Hell no. Chicken, man. No Man, I don't discussion. want no chicken. Carl, you dry. Smoke look like he gonna pass out. How moms get Just killed? hold You it. gotta talk about it. We all gotta talk about it. They was going for sweet. How you supposed to know that? You know what people are like. They say they have love for you, but won't say a word. Too damn scared. Τώρα νομίζω θα κυνηγάμε Some people κάτι say they saw μπάλες Green Saber να doing τους the work, δώσουνε. then speeding away. Yeah, but people like to talk. Can I take your order, please? Carl, what do you want? You gotta eat to keep your strength up, man. Hey, I'll take a number 9. Fat boy. Give me a number 9, just like his. Let me get a number 6 with extra dip. I'll have 2 number 9s, a number 9 large, a number 6 with extra dip, a number 7, 2 number 45s, 1 with cheese, and a large soda. Hey, sorry, bruh. You know I gotta know about mom. I know, CJ, I know. I'm just trying not to think about it, is all. I mean, I didn't even know she was hit until it was all Λοιπόν, over. να σας πω λοιπόν κάτι την ιστορία. Αυτός εδώ χοντρός που είδατε πίσω από τον CJ είναι ο Big Smoke, ο οποίος έχει δολοφονήσει τη μάνα του CJ επειδή ένας μαύρος μπάτσος, που μπορεί να τον δούμε στο video game, ένας μαύρος μπάτσος του έδωσε τόσο με δολάρια για να σκοτώσει τη μάνα του CJ. Και τώρα ψάχνουμε ποιος την σκότωσε. Και μετά στο τέλος τον σκοτώνουν και μετά τελειώνει το παιχνίδι. Και μετά έχεις όλη την ζωή σου ελεύθερη. Όπα, drive by. Drive by! Speed it up a little. We're sitting. Hit it. Go, go, go. Hit the gas. We got an IT fix. Why you ain't blasting, Smoke? I'll shoot you, you asshole. Quit stuffing your motherfucking mouth. Let's go. Στα I έκανα. ain't stuffing it, homie. I'm Κόλλησε. enjoying my meal. Hey, kill that asshole. Shit, this is a great sandwich. Smoke it, Stop CJ. stuffing your face Κανονικά and οι start άλλοι πρέπει να popping them πυροβολούν balls. και εγώ μόνο να περπατάω. Να πηγαίνω ή να περπατάω. And those fools are trying to enjoy our death. Now, come on, Smoke. Shoot. Hey, I'm just finishing my fries. My special. Oh, shit. Η πίτσα εννοεί my special. The business at hand, motherfucker. The business at hand. Stab out of here, CJ. CJ, watch the Μ' αρέσει που damn πήγαν να road. φάνε και βρήκαν να τους βάλω. This ain't a Sunday drive situation. My soda. My soda. Soda. It's all over the fucking floor. Well, you can suck it up once it's done. Now keep your eyes on the bowling ball. Είναι γράψιμο Speed it up a little. We're sitting. Αλλιώς δεν είναι. Λοιπόν, θα το κόψω να πάω να Carl, you φτάσω σε αυτό το drive. Smoke σημείο looks like he gonna pass και out. θα το ξαναβάλω το βίντεο. Γεια σας, ξαναεπέστρεψα. Πάλι πέρασα δηλαδή το σημείο που πρέπει να πάω στα Track House και τώρα πάμε να τους πολεμήσουμε. Hit it. Go, go, go. Hit the gas. We got IT fix. Why you ain't blasting, Smoke? I'll shoot him when I'm CJ. done eating. Quit stuffing your motherfucking mouth. Let's go. I ain't stuffing it, homie. I'm enjoying my meal. Hey, kill that asshole. Shit, this is a great sandwich. Smoke, stop stuffing your face and start popping them balls. Speed it up a Trying to little. enjoy my food. And those fools are trying to enjoy our death. Now, come on, Smoke. Come on, CJ. Earn your keep. Get in, nigga. Ωραία. Λοιπόν, τους περάσαμε με κολπάκι. Τους κλείσαμε να μην βγουν στον δρόμο That was some serious και έτσι τους shit. πάγαμε. Yeah, man, those ball Άρα fools τώρα won't πάμε try that στο again. σπίτι. Carl, let's get back to the grove. Alright, I'm on. Από ό,τι θυμάμαι, Man,
το παιχνίδι και το έχω παίξει πολύ καιρό πριν. Αυτό το παίζω και τώρα. Next time you better start blast or I'm gonna blast you myself. Smoke you Από ό,τι wide, θυμάμαι man. λοιπόν το παιχνίδι. Τώρα All you managed to do was eat my damn food up. σου δίνει ας πούμε τον πίνκο για να πας να αγοράσεις ρούχα και τέτοια. I need to get back to the crib. CJ, give me a ride. All right, Smoke, let's go. See y'all later. Α, ωραία. Νομίζω τώρα είναι γιατί πάμε το Smoke. Δηλαδή αυτόν σκότωσε τη μάνα του CJ και τον αλληνών των αδερφών. Αλλά αυτός είναι πρώτον προδότης και δεύτερον δεν το ξέρουν ακόμη ότι αυτός φταίει. Άμα παίξετε και το τερματίσετε όπως εγώ, έχει τεράστια περίπτωση. Hey, thanks, Carl. Hey, I miss having you around, baby. Thanks, man. I wish Sweet thought like that. He don't mean it, CJ. He's still real tore up about your mom, man. Here, get yourself a little smoky smoke on smoke and relax, homie. Το παιχνίδι αυτό βασικά είχε κάνει boom, πολύ boom, πάρα πολύ boom. Στο ίντερνετ, στα missions. Να περάσουμε άλλο ένα mission. Δεν βαριέσαι. Πάμε άλλο ένα. Ωραία. Yeah. Hey, CJ, it's Sweet. Hey, what's up? If you don't respect your body, ain't nobody gonna respect you. You're too skinny, CJ. You need to pack on some muscle. If I wanted nagging, I'd buy a clockwork wife. Just looking out for you, homie. It's all show and respect, you know. Yeah, I guess. There's a gym I go to a couple blocks out from the Grove. Go check it out and get yourself a gangster physique. I'll scope it out. Later, man. Ωραία. Όπως είδατε, τώρα με αυτό το τηλεφώνημα, λέω λοιπόν να μην περάσω όλο μισό. Αυτό λοιπόν το τηλεφώνημα, πήγαμε λοιπόν στο Bankheart. Α, όχι, μας συμβάλλε μόνο το gym. Ναι, μόνο το γυμναστήριο. Άρα θα περάσουμε άλλη μια αποστολή. Μόνο και μόνο για να ξεκλειδωθεί το Bankheart, να πάω να αγοράσω και ρούχα. Να είμαι okay. Give me 15, motherfucker. I'll write it down in a second. I ain't gonna pencil whip you, fat sucker. Let me play first. Hey, what's up? What's up, man? Αν ας με βλέπετε και βρίζουνε και δεν θέλετε να δείτε το βίντεο, δείτε το, γιατί μπορεί να έχει πλάκα, μπορεί να είναι ωραίο, μπορεί να σας αρέσει, μπορεί να ενδιαφέρεστε. Τώρα βρίζουνε επειδή είναι, πώς το λένε, πολύ gangsters, πολύ τέτοιο του δρόμου. Hey, come on, man, yo, what's up? Πότε μας είναι YOLO, come on, man. Ναι, τέτοια φάση. I'll take you to see him. Get ourselves strapped up. Come on, man. Nigga, shake him up again. Αυτό λοιπόν το αμάξι του Smoke. Το οποίο I hate Smoke. Και το αμάξι του. Εγώ όμως ξέρω την ιστορία και σας την είπα για να μην έχετε και εσείς ας πούμε αγωνία και τέτοιο. Σας είπα λοιπόν την ιστορία. Α, να το. Ήθελα να σας δείξω και κάτι άλλο. Αυτό που βλέπετε είναι το Barber εδώ. Αυτό όμως το Barber, 2 λεπτά να δείτε, έχει ένα κούρεμα που γι' αυτό το έψαχνα. Να βρω το μπαρμπέρικο 2x3, θυμάμαι. Να δείτε λίγο. Μπαίνεις λοιπόν εδώ και εγώ θέλω αυτό το κούρεμα υποχρεωτικός. Γιατί του πάει και είναι και ωραίος. Βλέπετε που τα γραφικά δεν είναι ωραία εδώ. Αλλά άμα παίξετε
στο κινητό, Xbox, PlayStation 3. Είναι remastered, κυριολεκτικά remastered. Δηλαδή σου έχει πάρα πολύ, πάρα πολύ τέλεια γραφικά. Να πω στο PC δηλαδή τώρα. Δεν σας αρέσουν, ας πούμε, τα γραφικά και λέτε, ας πούμε, γιατί ο Βαγγέλης Παυλαβική Games, ας πούμε, παίζει παιχνιδιά με κακά γραφικά, γιατί μπορεί να έχουν, ας πούμε, ωραία ιστορία. Μπορεί να έχει πλακά, μπορεί να είναι ωραίο. Δεν είναι καλό. Οπα. Ρέμετ. Who shot at me? What you kids want? Hey, Pops, hey, what's happening? Aren't you Beverly Who's in the Johnson's popcorn? boy? That's right. Right. Say, ain't you dead? No, Emmett, the other one, Carl. I'm sorry about Beverly. That's why we here, sir. We want to Άλλος είχε να ψοφήσει και λέει εγώ με λέει ο δεύτερος, λέει ο You come to the right place. Try anything you like, boy. Man, look at this old shit. Die, little glass ball of fool. Ωραία. Oh, Beverly be so proud of you, boy. Emmett. Shit, I'm the best there ever was. Yeah, that's real, bro. Shut up, man. Με τώρα που πήρε εγώ κιόλας. Cap your ass. And your ass. And your ass. You want some too? Ice cold, baby. I knew I was the chosen one. Oh, man. Check out Special Agent Ναι, Big Smoke. Special Agent. Wow, Special Agent. Oh, you're making me so proud of you. Α, ναι. Το βλέπετε αυτό που μας δείχνει. Αυτό τώρα άμα το κάνεις θα κραγεί τα μάξι. Δείτε. 3, 2, 1. Ναι. Damn, you're a killer, baby. Ice You're a cold. killer, baby. But remember something. Real strength comes from within, my brother. Listen to the boy. Yeah, I guess Liberty didn't soften you none, huh? Hey, look, let's split. Hey, I'll see you around, Emmett. I'm 100% behind you, boy. But remember this, you didn't get them from me. And remember this, Emmett is the place for guns. I've always got high-quality merchandise, and I've been proudly serving the community for over 30 years. Crazy old fool. Hey, look, you drive, man. I seen Noah Cannons and this strap in the museum. Where we going? Man, I'm real tired, dude. Drop me off at my crib, baby. Λοιπόν, θα περάσω αυτό το mission και θα κλείσω το βίντεο. What's going on, man? Shit seems pretty fucked up. People have to open their eyes and their hearts, CJ. What are you talking about? I'm talking about the choices all men face, brother. Sometimes they seem real, but other times there's no choice at all. At least you still talking shit. You ain't changed a bit. Who, me? No, never. Who's driving the party ship? Thanks, CJ. I'll see you around. Later, Smoke. Later, Smoke. Speak. I thought you was representing. What? Correct me if I'm wrong, but I thought you was rolling with Grove Street again. Already told you I am. Well, I ain't seen you in your colors yet. You gotta fly the flag, man. Ain't nobody gonna respect you if you ain't representing your hood. Alright, man. My bad. I just ain't got around to it yet. There's a Beaco around the corner from the gym in Gatton. Go get yourself some greens. Να το σας το πω. Συγγνώμη. Συγγνώμη. Μου χτυπάει λίγο το τηλέφωνο. Συγγνώμη γι' αυτό. Με έπαιρναν τηλέφωνο. Συγγνώμη. Ας συνεχίσουμε λοιπόν. Εδώ λοιπόν το Bankhead.
jeans. Go to inside the Bingo clothes shop. Ωραία. How exhilarating to have you visit, sir. Sir. Με μου κάνει εντύπωση συνέχεια που όταν πας λέει thank you, sir. That's the changing room, sir. Sir. Only sir. With ice. Thank you, sir. Lasts forever, but your relationship might not. A diamond is love. Rock hard and frozen Ωραία. in time. Luckily, Το side. women are shallow and materialistic. Oh, a diamond! So you do love me. Nothing says I love you like a Εγώ πάντα παίρνω αυτό. When I find that chihuahua, I'm gonna kill it. Καλό για biking. passion. It can be purchased. Thank you, sir. Is you clumsy or don't? Μπορεί να το ακούσατε. Thank you, sir. Αυτό είπε. Δεν είπε thank you, sir. Μόνο είπε thank you, sir. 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 Combat jacket. Μπορεί να πάρουμε και ένα jacket. Δεν του πάει αυτό. Έξω. Δεν του πάει. Κάτι ωραίο που να του πάει. Aries t-shirt. Α, αυτό. Δεν μ' αρέσουν αυτά. Έτσι όπως είναι. Green hoodie. Εγώ λέω να πάρω κάτι καλό. Για να δούμε το green hoodie. Α, αυτό το πάει. Είναι ωραίο. Έχει και το σήμα της Rockstar πάνω. R της Rockstar. Έχω πάρει λοιπόν ένα 2 legs. Δηλαδή στο λένε τα πόδια μου το έτσι. Green jeans, grey plants, black boxes. Εμείς θα πάρουμε τα green jeans. Thank you, sir. Μπορεί να τα ακούσατε. Θα πάρω λοιπόν όμως και κάτι άλλο ακόμη. Επίσης. Ναι, αυτό το track πάει με το άλλο το track. Το προηγούμενο. It was a pleasure, sir. Δύο λεπτά. Α, ναι, 2 πήρα, εντάξει. Να τζίνγκια. Λοιπόν. Blue low tops. Kicks. Καλά είναι. Αλλά 2 λεπτά να δω και τα υπόλοιπα. Γιατί δεν μου πολύ αρέσουν αυτά. Snicks. Αυτά είναι ωραία. 100. Ακριβά πολύ είναι. 100 δολάρια. Πολύ ακριβά είναι. Shoes επίσης. Ένα ακόμη. Τι να το πω αυτό. Όχι σαν γιονάρες. Green low tapes. Set him up. When will I find true love? Ποιο πάλι green. Συνέχεια green παίρνω. Blue low tops. When all your buddies from the 70s have
strongly encourage you to stay Thank on you, sir. Ωραία. Το πήραμε λοιπόν γι' αυτό. Τώρα πάμε στα chain. Chain είναι μόνο 2, άρα... Αυτό μου άρεσε πάντα. Το άλλο όμως δεν μου πολύ άρεσε. Το Africa που λέει. Thank you, sir. Watches. Watches πάλι είναι 2. Έχει pink watch και yellow watch. It was a pleasure, sir. Λοιπόν, θα πάρουμε... Όχι, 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 λάθος, λάθος, λάθος. Yellow watch. Always a pleasure, sir. I enjoy the warm embraces of romance. Joe glasses. Blue and black rug θα πάρω. Thank you, sir. Αυτό νομίζω από ό,τι ξέρω, αυτό το rug, τέτοια rugs υπάρχουν νομίζω ότι υπάρχουν και στο GTA 5. Try on anything you want, sir. Ah, caps. Watch cap. Check a cap. Θα πάρουμε κι εμείς πάλι black. Όχι από μπροστά. Το από πίσω. Something died in my underpants. Thank you, sir. It was a pleasure, sir. Όπα. Λοιπόν, αυτό ήταν. Wonderful day, sir. Μ' αρέσει πως βγήκε. Ανοίγει την πόρτα. Λοιπόν, τώρα ακριβώς, αυτή τη στιγμή τέλος πάντων, θα πάμε να το σώσουμε. Έβαλα πάλι το cheat για το τέτοιο. Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε, κάντε like και subscribe και τα λέμε στο επόμενο gaming ή βίντεο που θα κάνω. Γεια σας!